العزيز، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آتني في بصري يا أرحم الراحمين. اللهم آتني في سمعي يا أرحم الراحمين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي يا أرحم الراحمين. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, tuáñr zenne Rabbi. Ya Allah, tin din foijjonto tor bondar tore, Allah, tore sinibálla, tore faibálla. Ya Allah, mehénnot gorí kúla akacor nise zominor moidde, ya Allah, tuáñra, tuáñra, ya Allah, kandar moidde zoma haraiyé. Allah, e muhurte tuáñra haya goittó dan goró, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, sára fitibir mehénnot, sára fitibir musolman, dare dare tuáñra, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, fitibir somosto musolmanor ekta hotá gori do, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, bicéc gorí ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Islam kaim gori do, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Filistin zomin azad gori do, ya Arhamar Rahimin. Allah, Filistin musolmanor ókkolore iman dan goró, ya Arhamar Rahimin. Allah, Filistin musolmanor Hozrot Ali radiyallahu taala anhu gyan dan goró, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Filistin musolmanor Hozrot Walid radiyallahu taala anhu iman dan goró, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Gaza musolmanor ókkolore iman dan goró, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Hozrot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu dan goró, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Hozrot Abu Bakr Islam dan goró, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Hozrot Yusuf alayhis salam dan goró, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Gaza musolmanor, ya Allah, Allah, tuáñra hefazot goró, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Bangladecor uore rohmot nazil goró, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, dec loi zara corojontro gore, decor hók nosto gore. Ya Allah, tarare dóngso gori do, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Bangladecor cántir zomin banai do, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, fitibir, ya Allah, manúcor insanor dara ei dawator mehénnot foóñsai do, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Gaza musolmanor rizikor bebosta gori do, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, añára ansar bichor no goribolla buli, ya Allah, añára tor torfóttun tarare hono musada gori no fari. Allah, din maf gori do, samne beci beci musada goribar toufik dan goró, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, fitibir somosto musolman, ya Allah, khususi bábe Bangladecor nagorik zara asé, ontoror moidde, ya Allah, ei Arkanor Rohingyar muhabbot gori toufik do, ya Allah. Ya Allah, Arkanor Rohingya musolmanor rizikor foisala gori do, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, tarar bútore sahajjo gori do, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, tor dorbaror moidde tor banda sahajjo gori do, iyan tor wada asé. Ya Allah, nizor ghor, nizor bari, nizor mal afiya tiyag gori, ya Allah, tar andar, tor fale tor zindegi goró, tarfore tor nobule, ya Allah, sukune dil dekó, ya Allah. Ya Allah, tor nobule rahmot nazil goró, Allah.